Hay momentos en la vida en que el suelo se abre bajo tus pies. No hay aviso, no hay manual, solo el silencio y el vacío. Te miras a ti mismo y no reconoces nada. El espejo te devuelve un rostro cansado, los ojos apagados y una pregunta que pesa más que cualquier tristeza. ¿Cómo seguir caminando cuando todo se derrumba? No hablo solo de la pérdida de alguien o de algo. Hablo del derrumbe interior de ese instante en el que comprendes que la vida que conocías ya no existe, que las certezas que te sostenían, el amor, la seguridad, los planes, las personas se disolvieron sin pedir permiso. Y tú te quedas ahí sosteniendo los pedazos de una historia que ya no cabe en tus manos. El primer impulso es resistir, creer que si te esfuerzas lo suficiente podrás reconstruir lo que fue. Que si lloras, si ruegas, si te esfuerzas más, quizás todo vuelva a ser como antes. Pero no. La vida no se reconstruye mirando hacia atrás. La vida solo se reconstruye cuando aceptas que el derrumbe también fue parte del plan. No un castigo, sino una invitación. A veces el universo te quita lo que amas, no para herirte, sino para devolverte a ti mismo. Te quita lo que ya no vibra contigo. Te vacía para que descubras lo que de verdad te sostiene. Y aunque duela, porque siempre duele el dolor, también es una forma de despertar. Hay una frase que una vez escuché: cuando todo se derrumba, no te aferres a las ruinas. Siéntate entre ellas, llora si lo necesitas, pero después, levántate y camina. Caminar incluso sin saber a dónde. Caminar aunque el alma duela. Caminar aunque el corazón no entienda. Porque el movimiento es la manera en que la vida sigue respirando a través de ti. Y en ese caminar incierto, algo empieza a suceder. Los pasos se vuelven oración. El silencio se vuelve refugio. Y de pronto, sin saber cómo, descubres que todavía estás vivo. No eres la persona que fuiste, y eso está bien. Porque a veces el derrumbe no destruye tu vida. Destruye la ilusión que te impedía vivirla de verdad. Te muestra lo que no eras para que puedas volver a ser desde un lugar más sincero. Hay una belleza oculta en perderlo todo. La belleza de empezar sin máscaras. La libertad de no tener nada que demostrar. El privilegio de volver a elegirte incluso cuando nadie más lo hace. Porque seguir caminando no significa no caer. Significa no renunciar a tu propia verdad. Significa mirar al vacío y decir: aún estoy aquí. No necesitas saber cómo vas a hacerlo. No necesitas entender el propósito. Solo necesitas dar el siguiente paso. Uno pequeño, uno humano, uno que nazca del corazón. Quizás ese paso sea levantarte de la cama. Quizás sea perdonarte. Quizás sea llorar por última vez sin sentir vergüenza. Sea lo que sea, cada paso es un acto de fe. Una forma de decirle a la vida: no me has vencido. Y poco a poco, el peso se aligera. La herida deja de sangrar tanto. El tiempo, ese sabio silencioso, empieza a tejer sentido donde antes solo había caos. No porque el dolor desaparezca, sino porque tú cambias. Y descubres que el derrumbe también fue maestro, que te enseñó lo que la estabilidad nunca te habría mostrado: la fuerza invisible de seguir amando incluso después de la pérdida. La capacidad de seguir creyendo incluso cuando nada tiene sentido. El milagro de seguir caminando incluso con el corazón hecho polvo. Y descubres que el derrumbe también fue maestro, que no vino a castigarte, sino a mostrarte que habías construido tu vida sobre cimientos ajenos, sobre expectativas, sobre miedo, sobre la necesidad de ser querido, aceptado, admirado. Te creíste fuerte porque sostenías tanto, pero no sabías que la verdadera fuerza no está en sostener, sino en soltar. Perderlo todo te enseña eso que el amor no se demuestra, aguantando lo insoportable, que el valor no está en resistir, sino en atreverse a dejar ir lo que ya no te da vida. Hay una sabiduría silenciosa en rendirse. No hablo de resignación, sino de aceptación. Rendirse es entender que hay cosas que no puedes cambiar y que insistir solo alarga la herida. Aceptar no significa que estés de acuerdo. Significa que eliges la paz antes que la razón. Significa que eliges tu serenidad antes que tu orgullo. Y ese es el primer paso de toda verdadera sanación. Perdonar también llega así como un suspiro después de mucho dolor.
no como una decisión racional, sino como un cansancio del alma. El alma se cansa de odiar, de recordar, de resistir, y un día simplemente suelta. No porque la otra persona lo merezca, sino porque tú mereces descansar. Porque seguir cargando con lo que te hicieron es como beber veneno esperando que el otro se enferme. El perdón no borra lo ocurrido, pero te devuelve la libertad de no seguir repitiéndolo dentro de ti. Te devuelve la paz de no tener que mirar atrás cada noche. Cuando perdonas, no justificas, comprendes, y cuando comprendes sanas, porque entender no significa excusar, significa reconocer que cada uno da lo que puede, que todos actuamos desde la herida, que el daño muchas veces no viene de la maldad, sino de la inconsciencia. Y tú también hiciste daño, sin querer, por miedo, por torpeza, por desconocimiento. Así que perdonar también es mirarte con compasión, es dejar de exigirte perfección, de castigarte por no haber sabido más, de culparte por no haber sido suficiente. Eras quien podías ser con lo que sabías entonces, y eso también merece ternura. Hay una paz profunda que llega cuando te permites no tener razón, cuando entiendes que no hay culpables, solo humanos, humanos que tropiezan, que aman, que fallan, que intentan, humanos como tú, buscando el amor de la mejor manera que pueden. Esa comprensión abre un espacio nuevo dentro de ti, un espacio donde ya no necesitas controlar, donde dejas que la vida respire por sí misma, y ahí todo empieza a fluir. Ya no fuerzas las cosas, ya no ruegas por amor, ya no corres detrás de lo que se va, porque entiendes que lo que es tuyo no necesita ser perseguido, solo reconocido, y lo que no es tuyo, aunque duela, no puede quedarse. Esa es la madurez emocional, no la frialdad, no la indiferencia, sino la sabiduría de amar, sin poseer, de cuidar, sin depender de estar, sin necesitar. Aprendes que el amor no duele. Lo que duele es el apego. El amor es libre. El apego teme perder. El amor acaricia, el apego aprieta. El amor dice, te elijo hoy, el apego dice, no me dejes nunca. Cuando entiendes esto, algo se transforma para siempre. Ya no buscas llenar tus vacíos con alguien más. Ya no mendigas atención ni afecto. Ya no confundes la soledad con abandono. Empiezas a entender que estar solo no es estar vacío, sino estar contigo. Y ese reencuentro, aunque al principio asusta, es el más importante de tu vida, porque ahí descubres la raíz de todo sufrimiento, haber olvidado tu propia compañía. Habías aprendido a amar a todos menos a ti, a cuidar a todos menos a ti, a perdonar a todos menos a ti. Y el derrumbe vino a recordarte que la casa más importante que debes reconstruir es la que llevas dentro. Así que empiezas de nuevo, lento, con ternura, sin prisa, porque ya no se trata de volver a ser quien eras, sino de convertirte en quien estás destinado a ser. Así que empiezas de nuevo, no con la energía frenética de quien quiere demostrar que ya está bien, sino con la calma de quien ha entendido que sanar no es olvidar, sino aprender a vivir sin sangrar por la misma herida. Empiezas a elegir distinto, ya no desde la necesidad, sino desde la conciencia. Ya no porque te falte algo, sino porque deseas compartir lo que ahora tienes dentro. Cada gesto se vuelve más simple, cada silencio más profundo. Ya no llenas tus días por miedo al vacío. Ahora disfrutas el espacio que antes temías. Descubres que la soledad no era un castigo, sino una maestra que te estaba esperando. Una maestra silenciosa que te enseña a escucharte, a distinguir entre lo que el alma desea y lo que el ego exige. Y entonces aprendes el arte del descanso. Descansar del querer entenderlo todo. Descansar de las comparaciones. Descansar de los deberías. Empiezas a agradecer. No porque todo esté bien, sino porque tú estás presente. Agradeces incluso las heridas, porque ahora sabes que cada una de ellas abrió un espacio por donde entró la luz. Agradeces a quienes se fueron porque te enseñaron a soltar. Agradeces a quienes se quedaron porque te recordaron el valor de la compañía verdadera. Y agradeces a ti mismo por no rendirte cuando todo dolía. La gratitud se vuelve una oración sin palabras. Una manera de decirle a la vida,
No entendí todo, pero confío. Y ahí sucede algo sutil. La confianza regresa. Primero, como una brisa tímida. Después, como un amanecer que no pide permiso. Confías no porque todo sea fácil, sino porque ya no necesitas que lo sea. Confías porque has visto que incluso en el caos, la vida sigue sosteniéndote. Cada vez que te caíste, alguien o algo te levantó. Una persona, una canción, un atardecer, una palabra. Y ahora lo comprendes, nunca estuviste completamente solo. El amor siempre estuvo ahí, solo que a veces lo buscabas en lugares donde no podía quedarse. Y ahora que lo miras con ojos nuevos, descubres que el amor no era algo que venía de fuera, sino una forma de presencia que siempre habitó en ti. El amor, cuando es real, no promete eternidad, promete verdad. Promete acompañarte mientras seas sincero. Promete crecer contigo, no llenarte. Y eso basta. Por eso al sanar también aprendes a amar distinto. Ya no desde el miedo a perder, sino desde la libertad de compartir. Ya no buscas que te completen porque ya no estás roto. Y cuando dos seres completos se encuentran, el amor se convierte en expansión, no en dependencia. Y entonces un día, cualquiera sin avisar te descubre sonriendo sin motivo. El mismo cielo, la misma rutina, pero tú ya no eres el mismo. Has aprendido a caminar sin mapa, a confiar en el paso siguiente, aunque no veas el camino entero. Has dejado de correr para llegar porque entendiste que no hay destino más sabio que el presente. El pasado ya no duele, el futuro ya no asusta, y el presente al fin te pertenece. Miras atrás y no hay rencor, solo gratitud. Miras adelante y no hay ansiedad, solo curiosidad. Y por primera vez en mucho tiempo respiras sin miedo. Descubres que el verdadero milagro nunca fue que las cosas salieran bien, sino que tú siguieras caminando incluso cuando todo se derrumbó. Porque ahí estaba la vida esperándote, no en el control, no en las respuestas, sino en la entrega. Caminar sin entenderlo todo. Amar sin garantía. Confiar sin ver el final. Eso es vivir de verdad. Y mientras das otro paso, uno más entre tantos, sientes que ya no caminas solo. Caminas con la vida, caminas contigo, caminas con todo lo que un día creíste perdido porque lo llevas dentro. El derrumbe no fue el final, fue el comienzo del regreso a ti mismo. Y un día entiendes. No porque alguien te lo explique, sino porque el alma, cansada de tanto ruido, por fin recuerda su propio idioma al silencio. Entiendes que nada se perdió realmente, que lo que se fue cumplió su misión, que lo que dolió te transformó y que todo lo que resistías en realidad te estaba empujando hacia ti. No fue el mundo el que se derrumbó, fuiste tú desprendiéndote de lo que ya no eras. Y esa caída, aunque pareció destrucción, era solo la manera en que la vida te devolvía tu esencia, porque hay cosas que solo se aprenden en las ruinas. Solo cuando todo se quiebra, puedes ver lo que permanece. Solo cuando se apaga el ruido, puedes escuchar tu verdad. La paz no llega cuando todo está en orden, sino cuando aprendes a amar incluso el desorden. A mirar tu historia sin querer cambiarla. A abrazarte sin condiciones. Y en ese abrazo, descubres que no necesitas más. Que la plenitud no viene del éxito, ni del amor ajeno, ni de los finales felices. La plenitud llega cuando dejas de huir de lo que eres, cuando puedes mirarte y decir, no soy perfecta, pero soy sincera. No tengo todo resuelto, pero tengo paz. No sé a dónde voy, pero confío en mis pasos. Entonces el camino ya no pesa, el miedo ya no manda. La vida ya no es una carrera, sino una danza entre el dolor y la gratitud, entre la pérdida y el aprendizaje, entre el silencio y la presencia. Y tú eres el bailarín. No necesitas saber cada movimiento, solo sentir el ritmo, dejarte llevar y permitir que la música de la existencia te guíe. Porque al final la vida siempre encuentra la forma de continuar. A veces con un grito, a veces con un suspiro, pero siempre con amor. Así que si hoy todo parece derrumbarse, no te desesperes. Permítete caer, llorar, romperte si hace falta. Y luego, escucha. Debajo del ruido del miedo hay una voz suave que te susurra. No terminó. Solo estás empezando de nuevo. Levántate despacio. Mira alrededor incluso si aún duele. Respira. Agradece. Y da un paso.
solo uno. El siguiente vendrá solo. Y cuando menos lo esperes, mirarás atrás y te darás cuenta de que lo lograste, seguiste caminando. No porque todo se arreglara, sino porque tú cambiaste. Porque comprendiste que la vida no se trata de no caer, sino de recordar quién eres cada vez que te levantas. Así que sigue, con ternura, con calma, con fe. No necesitas entender el propósito. Basta con sentirlo. Y si alguna vez vuelves a sentir que todo se derrumba, recuerda esto, no es el fin del camino. Es la forma que tiene la vida de enseñarte a volar. Cómo seguir caminando aunque todo se derrumbe es una reflexión sobre la fuerza silenciosa que todos llevamos dentro, esa que no se ve pero nos sostiene. Esa que nos recuerda una y otra vez que incluso en la oscuridad más profunda siempre hay una luz esperando que la reconozcas. Durante mucho tiempo creíste que tener el control era una forma de seguridad. Controlar lo que haces, lo que sientes, lo que otros piensan de ti, lo que puede pasar mañana. Y sí, durante un tiempo funcionó, o al menos eso creías. El control te dio la ilusión de estabilidad, como si al mantener todo bajo vigilancia pudieras evitar el dolor, la pérdida, el fracaso. Pero la vida no negocia con las ilusiones. Llega, mueve las piezas, desordena los planes y te recuerda que nunca fuiste tú quien dirigía el juego. Hay una escena que todos conocemos demasiado bien, el momento en que algo sale distinto a lo esperado y sientes esa mezcla de enojo, miedo e impotencia. Crees que todo se está saliendo de tus manos y en parte es verdad. Pero lo que no sabías es que ese instante, ese colapso de tus planes, no es un castigo. Es una oportunidad para volver a confiar. Porque lo contrario del control no es el caos. Es la fe. La fe en que la vida sabe lo que hace aunque tú no la entiendas. La fe en que cada pérdida tiene un sentido aunque no lo veas todavía. La fe en que tú puedes sostenerte incluso sin garantías. Y cuando empiezas a vivir así, sin tanto cálculo, sin tanta rigidez, algo hermoso ocurre en la vida, deja de ser una amenaza y se convierte en una danza. Dejas de luchar contra la corriente y comienzas a fluir con ella. Ya no te preguntas por qué a mí, sino para qué. Y esa pregunta pequeña pero sagrada transforma tu dolor en sabiduría. Hay una libertad que solo llega cuando admites que no puedes controlarlo todo. Una paz que nace cuando dejas de intentar que las cosas sean como quieres y empiezas a amarlas tal como son. ¿Sabes cuál es la paradoja? Cuanto más intentas controlar, más pierdes. Y cuanto más sueltas, más encuentras. Porque lo que está destinado para ti no necesita ser forzado. Lo que es tuyo te encuentra incluso en el silencio. Lo que no lo es, se va incluso si te arrodillas para retenerlo. Aceptar esto no te hace débil, te hace sabio. La madurez llega cuando dejas de exigirle a la vida explicaciones y comienzas a escuchar lo que te está enseñando. A veces, la lección no está en entender, sino en rendirte. En rendirte con amor, con humildad, con confianza. Porque la rendición no es derrota, es reconciliación. Es decirle a la vida, ya no necesito pelear contigo. Estoy dispuesto a caminar contigo. Y cuando haces eso, todo cambia. Los miedos se vuelven más pequeños, los días se vuelven más suaves, y tú te vuelves más humano. Empiezas a aceptar que el dolor forma parte del camino, pero que no necesitas vivir en él. Empiezas a entender que cada cosa llega en su momento y que apresurar la vida solo retrasa la paz. Así que sueltas. Suelta el control. Suelta la prisa. Suelta la necesidad de tener todas las respuestas. Suelta la idea de que podrías haber hecho algo distinto. No hay error cuando se aprende. No hay pérdida cuando se crece. No hay fracaso cuando hay conciencia. Todo lo que ocurrió fue exactamente como tenía que ser para que te encontraras a ti mismo en este punto del camino. Y si hoy sientes que has perdido el control, recuerda, esto no lo perdiste. Solo la vida te está invitando a confiar de nuevo. A confiar en el tiempo. A confiar en tus pasos. A confiar en la sabiduría silenciosa de lo que sucede. Porque detrás de todo lo que no entiendes, hay una inteligencia más grande, una que te ama sin condiciones, una que siempre supo hacia dónde ibas, incluso cuando tú te habías perdido. Esa inteligencia se llama vida. Y cuando dejas de intentar controlarla, por fin te permites vivirla. Hay un momento en todo camino en el que uno se da cuenta de que ya no sabe a dónde va.
No es que no haya señales, es que las señales dejaron de tener sentido. El mapa se borra, las rutas conocidas desaparecen, y de repente estás solo contigo. Ese instante, el de perderte, suele parecer una tragedia. El ego grita, el miedo te aprieta el pecho, y una voz dentro de ti pregunta, ¿qué hago ahora? Durante años te enseñaron que perderse era fracasar, que debías tener siempre un plan, una meta, un propósito claro, que no saber era sinónimo de debilidad. Pero lo cierto es que perderse también es parte del viaje. A veces el alma necesita desorientarse para recordar de dónde viene. A veces la única forma de encontrarte es dejar de buscarte. Perderte te obliga a mirar sin guiones. Te quita los caminos prestados y te deja solo con el tuyo. Y aunque al principio duele porque todo lo desconocido, duele poco a poco descubres que en la confusión también hay belleza. La belleza de no tener que fingir saber. La belleza de permitirte explorar. La belleza de volver a mirar el mundo con los ojos de un niño que no tiene prisa por llegar. Hay un tipo de paz que solo nace cuando aceptas que no sabes, cuando puedes decir, no tengo idea de lo que viene pero confío, y entonces la vida empieza a hablarte de otro modo, ya no desde el ruido de tus planes sino desde las pequeñas señales que aparecen cuando estás presente. Un libro que llega a tus manos, una conversación inesperada, una frase que parece escrita para ti, un silencio que de pronto te abraza. Eso también es guía, solo que ahora no viene de tu cabeza sino de tu alma. Perderte no es el fin del camino, es el comienzo de tu verdadera dirección, esa que no está trazada en un mapa sino inscrita en tu corazón, porque la verdad no se encuentra en los destinos sino en la forma en que caminas. Y cuando caminas con presencia, aunque no sepas hacia dónde cada paso se convierte en hogar, ¿sabes cuándo empieza el cambio real? Cuando dejas de preguntarte ¿qué viene después? Y comienzas a preguntarte ¿quién soy ahora? Esa es la pregunta que transforma todo, porque lo que importa no es a dónde vas, sino quién se está moviendo dentro de ti mientras caminas. Tal vez hoy no tengas certezas, tal vez no sepas si estás avanzando o retrocediendo, tal vez sientas que has perdido demasiado, pero mira bien, a veces lo que llamas pérdida es simplemente espacio para lo nuevo. Cuando el alma madura deja de acumular y empieza a soltar, deja de coleccionar respuestas y empieza a hacer silencio. Y en ese silencio algo sagrado ocurre, empiezas a reconocerte sin etiquetas, sin papeles, sin roles. Eres tú desnudo de pretensiones, auténtico, vulnerable, real. Y te das cuenta de que no necesitas tanto como creías, que la felicidad no estaba en lo que habías planeado, sino en lo que puedes sentir ahora mismo aquí, respirando sin certezas. Perderse te enseña a confiar, te enseña a escuchar el ritmo interno que la prisa había callado, te enseña que no hay dirección equivocada cuando caminas con conciencia. Todo te lleva a ti, incluso los desvíos, incluso las caídas, incluso las pausas, porque cada error, cada no sé, cada noche oscura del alma, está ahí para recordarte que nunca has dejado de avanzar. Así que si hoy te sientes perdido, no te castigues. Respira, mira alrededor, y en lugar de buscar una salida, pregúntate qué te está queriendo mostrar este silencio. Tal vez la respuesta no sea inmediata, pero cuando llegue, será simple, será clara, y sabrás sin entender cómo que has vuelto a ti. Porque perderse al final es solo otra forma de regresar a casa. Después de tanto buscar, de tanto correr, de tanto tratar de entender lo incomprensible, llega un momento en que la vida te enseña su lección más sutil, que la paz no estaba lejos, sino en lo simple. Lo simple no es pobreza ni renuncia, es pureza, es volver a lo esencial. Es recordar que no necesitas más de lo que ya tienes para sentirte completo por un instante. Durante años pensaste que la felicidad era algo que debías alcanzar como si fuera un premio al final del camino, pero ahora, después de las pérdidas, los derrumbes y los silencios, descubres que la felicidad siempre estuvo aquí, esperando a que dejaras de correr. La belleza de lo simple está en las pequeñas cosas, que el ruido del mundo te había hecho olvidar una taza caliente entre las manos, una conversación sin prisa, una tarde sin objetivos, una respiración profunda, que te recuerda que sigues vivo,
No es el lujo lo que da sentido, sino la conciencia de lo que ya tienes. Y esa conciencia es un acto de amor. Aprendes a mirar el amanecer no como rutina, sino como milagro. A escuchar el sonido de la lluvia como una canción que la vida escribió solo para ti. A entender que el silencio no es vacío, sino espacio sagrado donde el alma descansa. La sencillez te devuelve la conexión con lo real. Te saca del ruido de las comparaciones del deseo, de más del miedo a menos. Y en su lugar te ofrece algo que el mundo ha olvidado: presencia. Presencia para saborear, presencia para mirar, presencia para agradecer. La belleza de lo simple te enseña que no necesitas tenerlo todo para sentirlo todo. Que no necesitas estar rodeado de gente para sentir compañía. Que no necesitas entenderlo todo para estar en paz. Hay una especie de madurez que solo llega cuando la vida te despoja de lo innecesario. Cuando pierdes tanto que aprendes a valorar lo invisible. Cuando dejas de buscar grandeza y empiezas a buscar verdad. Porque lo simple tiene una profundidad que lo complicado no conoce. Lo simple no grita, no impresiona, no conquista, solo está, y en su estar sana. Descubres que el alma no necesita más estímulos, sino más silencio. No más respuestas, sino más calma. No más promesas, sino más presencia. Entonces algo cambia dentro de ti. Empiezas a vivir despacio. Empiezas a comer con gratitud, a hablar con intención, a mirar con ternura. Dejas de exigirle tanto a la vida y comienzas a acompañarla. Ya no quieres controlarla ni predecirla, solo vivirla minuto a minuto, respiración a respiración. Y en esa lentitud, la vida se revela. Te das cuenta de que nada estaba roto, solo estabas distraído, que lo que buscabas allá afuera siempre había estado dentro. La belleza de lo simple también te enseña a decir no, a dejar espacio, a proteger tu paz, a cuidar tu energía, porque entendiste que no todo merece tu presencia y que la verdadera abundancia está en saber elegir. Te vuelves selectivo no por soberbia, sino por amor propio. Eliges lo que nutre, lo que calma, lo que suma. Y sin darte cuenta te conviertes en alguien liviano. Alguien que ya no acumula, sino que agradece. Que ya no corre, sino que camina. Que ya no busca brillar, sino estar en paz. Porque la luz no se encuentra, se recuerda. Y tú, al fin, recuerdas. Recuerdas que lo simple no es poco, es todo. Porque lo simple es lo que permanece cuando todo lo demás se derrumba. Llega un punto en el camino en el que ya no puedes fingir. No porque te falte fuerza, sino porque fingir se volvió demasiado pesado. Te das cuenta de que has pasado años tratando de encajar, de no molestar, de ser aceptado, de ser lo que otros esperaban que fueras. Y un día, sin saber por qué algo en ti se rompe o tal vez se abre, te miras en el espejo y no te reconoces. Y la pregunta aparece simple y brutal. ¿Quién soy cuando nadie me mira? Ser auténtico no es fácil. Requiere valentía. La valentía de decepcionar a quienes te quieren bajo una versión que no eres. La valentía de soportar el silencio de quienes no comprenden tu cambio. La valentía de decir, no sé, no puedo, no quiero. Aunque eso te deje solo por un tiempo. Porque ser tú mismo significa perder algunas máscaras y con ellas algunas personas. Pero también significa ganar algo más grande: tu libertad. Durante mucho tiempo confundiste amor con aprobación. Pensaste que te amaban cuando te aplaudían, que valías cuando te necesitaban, que eras bueno cuando cumplías las expectativas de todos. Pero eso no era amor, era miedo. Miedo a ser rechazado, miedo a no pertenecer, miedo a quedarte solo. Y ese miedo te convirtió en prisionero. Un prisionero dentro de una sonrisa falsa, dentro de promesas que no sentías, dentro de una vida que no era tuya. Hasta que un día entiendes, no hay mayor cárcel que la de negar tu verdad. Y no hay mayor libertad que la de permitirte ser, aunque tiemble la voz. La autenticidad no es arrogancia, es humildad. Humildad para decir, esto soy yo con mis luces y mis sombras. Humildad para mostrarte imperfecto, humano, real. Humildad para no esconder tu alma detrás de un personaje. Cuando eres auténtico, no todos te entienden, pero los que te entienden se quedan de verdad. Porque el alma reconoce la verdad incluso cuando el mundo no la celebra. Ser auténtico es un acto de amor propio.
y también un regalo para los demás. Porque cuando tú eres libre das permiso a otros para hacerlo también. Tu presencia se vuelve faro, tu sinceridad se vuelve refugio, tu vulnerabilidad se vuelve fuerza. La vida empieza a sentirse distinta cuando dejas de actuar. Ya no hay tanto cansancio porque no estás sosteniendo un disfraz. Ya no hay tanto miedo porque no estás esperando aprobación. Ya no hay tanto ruido porque vives desde adentro, no desde afuera. Y entonces ocurre algo mágico, te vuelves coherente. Lo que piensas, lo que sientes y lo que haces empiezan a hablar el mismo idioma. Esa coherencia es paz. Una paz que no depende de las circunstancias, sino de la fidelidad a ti mismo. Ser auténtico también significa aceptar que no siempre sabrás quién eres, que cambiarás, que crecerás, que te contradirás. Pero eso también es verdad. La vida es movimiento, y tú eres parte de ese flujo. Lo importante no es ser el mismo, sino ser honesto con lo que eres hoy. A veces fuerte, a veces roto, a veces claro, a veces confuso, pero siempre sincero. Cuando vives así, descubres que la libertad no es hacer lo que quieras, sino no tener que mentirte más. Ya no necesitas defenderte, ni justificarte, ni explicarte. Solo necesitas estar, ser, respirar. Y cuando alguien te pregunte quién eres, puedes sonreír y responder sin miedo ni orgullo: soy alguien que aprendió a no huir de sí mismo. Eso basta, porque la autenticidad no busca reconocimiento, solo verdad. Y cuando la verdad habita en ti, todo se ordena, todo se aligera, todo empieza a tener sentido. El amor que llega es más limpio. Las relaciones son más reales. Las decisiones son más simples. ¿Y tú? Más tú que nunca. Ser auténtico no te garantiza una vida fácil, pero sí una vida verdadera. Y una vida verdadera siempre vale la pena. Después de todo el dolor, de toda la búsqueda, de todas las despedidas, llega un momento en el que comprendes que solo hay una fuerza capaz de reconstruirlo todo: el amor. No hablo del amor romántico, ni del que promete eternidad y se apaga en un olvido. Hablo del amor que respira debajo de todas las cosas. Del amor que no pide, no exige, no condiciona. Del amor que simplemente es. El amor como presencia, como mirada, como silencio que sostiene. Durante mucho tiempo pensaste que el amor venía de fuera, que alguien debía darte lo que tú no sabías darte. Y por eso buscaste desesperadamente en otros brazos lo que solo podías encontrar en tu propio corazón. Pero un día, cuando ya no queda nadie a quien culpar, cuando la soledad te desnuda y la calma te rodea, descubres algo tan simple y tan grande que te deja sin palabras. El amor nunca se fue, solo estaba esperando a que lo reconocieras dentro de ti. Y entonces entiendes que el amor no es una relación sino un estado de presencia, de comprensión, de conexión con todo lo que existe. Amar no es poseer, amar es permitir que la vida sea como es. Permitir que el otro sea quien es. Permitir que tú mismo seas sin culpa. El amor no exige, acompaña. No empuja, invita. No promete, actúa. Y cuando amas así, sin miedo, sin guión, sin medida, descubres que amar no te hace vulnerable. Te hace infinito. Porque el amor no te rompe, te expande. Te hace más humano, más consciente, más real. Te enseña a ver belleza donde antes veías defecto, a encontrar luz, incluso en quien te hirió, a entender que todos estamos aprendiendo a amar desde nuestras heridas. Y entonces perdonas, no porque el otro haya cambiado, sino porque tú ya no quieres seguir sosteniendo el rencor. El perdón se vuelve un acto de amor hacia ti mismo, un modo de decir: ya no necesito que el pasado me defina. El amor no cura porque borra el dolor, cura porque le da sentido. Porque cuando amas entiendes que nada fue en vano. Cada pérdida, cada lágrima, cada silencio fueron caminos hacia esta comprensión. Que el amor no es lo que recibes, sino lo que eres capaz de dar incluso cuando el mundo no lo merece. Y es curioso porque cuando aprendes a amar así, el amor vuelve a ti multiplicado. No porque lo busques, sino porque lo emanas. Ya no necesitas rogarlo porque te habita. Ya no lo mendigas porque lo reconoces. Amar desde la conciencia es un acto revolucionario. Significa mirar la vida y decir: a pesar de todo sigo eligiendo la ternura, porque podría cerrar el corazón y tendrías razones para hacerlo.
Podrías vivir con miedo y nadie te juzgaría, pero eliges abrirte una y otra vez como si no te hubieran roto nunca. Y ese acto, ese pequeño milagro de seguir amando, es la mayor muestra de fortaleza que existe. Amar no te hace débil, te hace valiente, porque amar es exponer el alma sabiendo que puede doler y hacerlo igual. El amor es el puente entre el cielo y la tierra, el lenguaje que todos entendemos aunque nadie lo haya enseñado, el hogar que siempre estuvo dentro esperando a que regresaras, y cuando finalmente vuelves a él, te das cuenta de que todo, absolutamente todo tenía que pasar para que recordaras esto, que no viniste a esta vida, a tenerlo todo bajo control, ni a coleccionar logros, ni siquiera a evitar el sufrimiento. Viniste a aprender a amar, amar con presencia, amar con respeto, amar sin miedo, amar sin final. Y cuando lo haces, cuando por fin dejas que el amor sea tu raíz y tu camino, la vida deja de ser una lucha y se convierte en un milagro cotidiano. No necesitas que nada cambie, porque tú has cambiado. Has regresado al amor y ese regreso lo cambia todo. Y entonces llega, sin avisos, sin fuegos artificiales, sin la necesidad de entenderlo todo. Llega la paz, no como una conquista, sino como un regreso. Como si la vida, después de haberte desarmado pieza por pieza, te devolviera lentamente a ti mismo. No hay épica en esta calma, no hay gloria, solo quietud, solo esa sensación suave de saber que ya no tienes que correr más. La paz no es la ausencia de ruido, es la armonía con lo que suena. No es que la vida deje de doler, es que aprendes a abrazar su ritmo sin resistirte. Has pasado por el derrumbe, por el vacío, por la incertidumbre. Has llorado hasta quedarte sin lágrimas. Has dudado de todo, incluso de ti. Y sin embargo aquí estás, respirando, caminando, entero aunque hayas estado roto, vivo aunque alguna vez pensaste que no podrías seguir. Esa es la verdadera victoria. No haber evitado la caída, sino haber aprendido a levantarte con ternura. Ahora lo entiendes. No hay destino más sabio que el presente. No hay fe más profunda que aceptar lo que es. No hay amor más grande que aquel que no necesita promesas para quedarse. Miras tu vida y ya no hay resentimiento. Solo gratitud. Gratitud por lo que fue, por lo que no fue, por lo que dolió, por lo que te trajo hasta aquí. Porque incluso las despedidas fueron parte del camino. Incluso el caos tenía propósito. Incluso las heridas sabían su tarea abrirte. Te das cuenta de que cada persona que conociste fue un espejo. Algunos te reflejaron amor, otros te reflejaron miedo, pero todos te mostraron algo que necesitabas ver. Nada fue en vano. Nada. Y ahí, en esa comprensión silenciosa, la vida se vuelve liviana. Ya no necesitas controlar, ni entender, ni demostrar. Solo ser. Ser aquí. Ser ahora. Ser en paz. Empiezas a escuchar al mundo de otra manera. El viento suena como una canción que ya conocías, el sol te acaricia distinto, la noche ya no asusta, porque sabes que incluso en la oscuridad hay belleza. Has aprendido que no todo lo roto necesita reparación. Algunas cosas solo necesitan ser amadas tal como son. Y tú eres una de ellas. Esa aceptación, esa suavidad contigo mismo, es la forma más pura de amor, porque ahora sabes que no necesitas ser perfecto para merecer paz. Solo necesitas estar presente. Así que sigues caminando, no porque busques algo, sino porque caminar es tu manera de agradecer. Agradeces el aire, el paso, el pulso. Agradeces el tiempo, la espera, el silencio. Agradeces la vida, no porque sea fácil, sino porque es tuya. Y con cada paso sientes menos miedo, menos necesidad, menos peso. Te conviertes en testigo de la vida en vez de su prisionero. Observas, escuchas, respiras, y en ese acto tan simple descubres la eternidad, porque la eternidad no está en los años, sino en los instantes en los que estás completamente presente. Y justo ahí, entre un suspiro y otro, lo entiendes todo, que el derrumbe no fue el final, sino el principio de tu despertar. El suelo que se abrió bajo tus pies no te hundió, te enseñó a volar, y ahora vuelas, sin alas, sin prisa, sin destino, solo con la certeza tranquila de que pase lo que pase,
tú sabrás seguir caminando. No porque el camino sea fácil, sino porque te has convertido en el camino. ¿Cómo seguir caminando, aunque todo se derrumbe? Es la historia de cada alma que alguna vez se quebró para renacer. Un recordatorio de que la vida no siempre se entiende, pero siempre se siente. Y de que mientras sigas respirando con amor, nada está realmente perdido